Merci à tous d'assister à cette présentation. Je remercie également Basile et Maxime pour leur invitation à nous faire participer. Notre présentation va s'articuler en 4 parties. Dans un premier temps, je vous présenterai un petit peu l'activité de Solexpert et donc son activité plus particulière au sein des projets de congélation. Dans un second temps, je vous présenterai les différents capteurs qu'on va utiliser pour le monitoring de ces projets de congélation. Ensuite, comment on met en place l'acquisition de ces capteurs. Et enfin, une partie plus sur nos retours d'expérience, sur la partie vraiment acquisition dans le cadre de ces projets. Donc d'abord, une rapide présentation de Solexpert. C'est une société qui a plus de 75 ans, comme le disait Judith, et qui travaille sur des projets à la fois en géotechnique et en hydrogéologie, un peu partout à travers le monde, et dont la spécificité, c'est la présence de nos propres ateliers en Suisse, dans lesquels nous fabriquons nos capteurs, ce qui nous permet de répondre avec des capteurs sur mesure pour chacun des projets sur lesquels nous travaillons. Solexpert a travaillé sur de nombreux projets depuis une dizaine d'années en congélation, notamment dans des pays tels que les Pays-Bas, le Canada, l'Allemagne, la Suisse ou encore l'Italie et la Russie. Et plus particulièrement sur le Grand Paris Express, nous sommes présents depuis 2015 avec des chantiers sur la ligne 14, le puits d'Aulnay-sous-Bois qui vous sera présenté un peu plus tard dans la journée, la ligne 12 en 2018, la station Saint-Ouen, et puis ces 2 dernières années, les lots T2A et T3A sur la ligne 15 avec les gares du Ver-de-Maison et d'ici RER. Donc je vais vous présenter les différents types de capteurs qui sont utilisés pour l'auscultation des projets de congélation, sachant que là je vais vous faire une présentation sur les capteurs de température. Il y a d'autres suivis, donc notamment les suivis de tassement ou de soulèvement. La partie température étant déjà fournie sur les 20 minutes, ça suffira. Donc nous, avec les capteurs de température, ce qu'on va mesurer, c'est trois zones en particulier. D'abord la température dans les conduites de saumure. Dans un second temps, la température du massif et également la température à l'interface entre la paroi moulée et le terrain, afin de vérifier que la congélation va bien jusqu'au bout de la zone, enfin, du massif. Alors d'abord pour la température dans les conduites de saumure. En fait, on va insérer des capteurs dans ces petits tubes qu'on voit ici, qui s'appellent donc des doigts de gants. Donc c'est des capteurs qui doivent être assez fins pour pouvoir rentrer dans ces tubes. Ces tubes sont donc placés en sortie du circuit de congélation après être passés dans le terrain. Et donc les capteurs qu'on installe, c'est des capteurs qui ont une gamme de température qui va jusqu'à moins 200 degrés. Donc c'est largement suffisant pour la saumure et c'est aussi compatible avec des circuits azote, qui ont une précision avec cette gamme de mesures qui reste quand même assez importante, plus ou moins 0,3 degrés. Et ces capteurs, on doit s'assurer de 2 choses. D'abord qu'ils soient correctement isolés de la température extérieure pour être sûr de mesurer exactement la température de la saumure. Et également que ces capteurs résistent à l'écrasement de la glace lors de la phase de congélation. Concernant la partie surveillance de la température dans le massif, on va avoir ce qu'on appelle des chaînes thermométriques. Donc c'est des capteurs qui sont mis les uns à la suite des autres dans des petits tubes, donc là 20 mm de diamètre, et qui vont être répartis de manière à se localiser au niveau des zones d'intérêt, les zones où on veut suivre la température. Ensuite, ces capteurs ils vont donc être insérés au milieu des forages dits de congélation. Donc là, par exemple, on a une rangée de congélateurs en haut, une rangée de congélateurs en bas, et au centre, on a les sondes de température qui sont installées. C'est des chaînes qu'on va pouvoir mettre à l'horizontale comme ici, mais également à la verticale. Par exemple, sur cette photo, où donc on a pareil, les 2 rangées bleues, c'est les rangées de congélateurs qu'on voyait sur la photo précédente. Et on a également des sondes verticales qui sont insérées depuis le tunnel de l'étage inférieur. Et donc, chaque petit point rouge, c'est un capteur de température. Donc, on a les capteurs qui sont au niveau des congélateurs et évidemment pas au niveau de l'endroit où on va excaver par la suite. Donc dans ce cas-là, il faut réfléchir à des systèmes de fixation pour pouvoir les installer dans des positions qui ne sont pas horizontales. Et enfin, la dernière mesure, c'est le contrôle de la température à l'interface entre la paroi moulée et le terrain.
qui se fait au moyen de sondes qu'on va appeler de contact. Donc en fait, on va faire des forages, des percements qui vont faire la profondeur qui correspond à l'épaisseur de la paroi moulée. Et dedans, on va insérer des capteurs en s'assurant qu'ils vont bien jusqu'à l'interface, jusqu'au bout, et qui vont également résister à l'écrasement de la glace. Une fois qu'on a installé tous ces capteurs, il va falloir mettre en place l'acquisition. Donc pour cela, on a des interfaces d'acquisition dans lesquelles on va câbler ces capteurs. Et ensuite de ces interfaces, on remonte jusqu'à la surface où on a une centrale d'acquisition. Donc c'est un ordinateur automatisé qui lui va envoyer les données vers une plateforme de visualisation. Les interfaces d'acquisition, on va devoir les installer le plus proche possible de notre zone d'intérêt pour limiter le nombre de câbles qui se baladent sur le chantier, mais tout en réfléchissant aussi au phasage futur afin de les poser à un endroit qui ne posera pas de problème ensuite. Et ensuite, donc, de ces interfaces remonte un câble en surface vers les interfaces d'acquisition, vers les centrales d'acquisition. Donc ça, c'est un ou plusieurs ordinateurs en fonction de la quantité de capteurs qu'on a, qui vont faire une acquisition assez rapide. Donc là, j'ai noté 30 secondes pour 200 capteurs. Et ensuite, vont envoyer dans la foulée les données vers une plateforme de visualisation. Donc ces plateformes, elles se présentent de cette manière. C'est des sites internet qui sont accessibles à la fois à l'entreprise chantier, mais également à la maîtrise d'œuvre, la maîtrise d'ouvrage, sur lesquels les données vont être mises à disposition et également avec des graphiques pour avoir des visualisations simplifiées. Donc là, on a par exemple la température en fonction du temps des conduites de saumure, avec l'ouverture des vannes au moment de la mise en froid. Ici, on a une distribution en fonction des capteurs qui sont dans les chaînes de température, en fonction de leur distance par rapport au congélateur le plus proche, ce qui fait une espèce de courbe logarithmique. Et puis, on a aussi des cartes qui permettent un peu d'identifier assez vite les zones où il fait plus froid et les zones où il fait plus chaud. À la demande de Soletanche sur le chantier du T2A et du T3A, on a également mis en place des exports automatiques des données tous les jours. Comme ça, ils pouvaient les intégrer dans leurs calculs pour piloter le chantier. Et puis le système est également doté d'alarmes SMS et email en cas de dépassement de seuil, par exemple si on dépasse un isotherme. Concernant le retour sur expérience, ce qu'il faut toujours penser quand on installe des capteurs, c'est où est-ce qu'on les a posés, afin de savoir qu'est-ce qu'on mesure. Donc tout à l'heure, on parlait de l'importance de mesurer les déviations de forage pour savoir vraiment où étaient nos capteurs. Et ben, c'est essentiel pour pouvoir interpréter nos résultats. Ici, par exemple, c'est sur les capteurs, donc sur les conduites de saumure. Donc on a la saumure qui arrive par ce circuit, qui descend dans les congélateurs et remonte pour repartir vers la surface. Et on a donc tous les capteurs en sortie de série qui sont installés. Et en fait, ces capteurs, donc, ils mesurent vraiment la température pour chaque forage en sortie, ce qui fait qu'on va avoir des résultats différents pour chacune des séries. Là, par exemple, vous voyez, on avait des températures qui s'échelonnaient pour certaines séries, donc de celles que je viens de vous montrer, entre moins 22 degrés et moins 25, d'autres qui étaient au-delà de moins 25. Ensuite, on a eu une mise en froid ponctuelle qui a été réalisée pour faire un test. Et après ce test, certaines températures ont diminué et d'autres sont restées à la température qu'elles avaient avant le test de mise en froid. Donc ça, c'est sûrement dû à ce qui se passe dans le terrain pour chacun des forages. Et c'est toujours des choses à interpréter après. Donc il faut toujours savoir où est-ce qu'on a mis le capteur pour pouvoir faire les interprétations. On peut se poser aussi la question de la fiabilité des mesures. Donc pour cela, nous on les calibre avant l'avant-installation et on a de temps en temps des preuves sur le terrain qui sont assez concrètes. Donc par exemple ici c'est une phase de décongélation où ça a été réalisé par insertion d'eau chaude dans le circuit. Et en fait on voit que la température remonte assez vite et on a un palier à peu près, exactement au niveau du 0 degré qui correspond au changement de phase avant une réaccélération pour le réchauffement. Et donc on voit bien que les sondes, elles mesurent exactement ce palier à 0, ce qui nous permet aussi de nous recaler et d'être sûr qu'on a bien pas de petit décalage, pas d'offset d'installer. Concernant les problèmes qu'on a rencontrés, on a rencontré notamment un problème par rapport au forage dans lesquels on a inséré les sondes, qui en fait n'étaient pas étanches. Et donc on a eu des problèmes de capteurs qui se faisaient écraser, et donc là on perdait les données.
Donc du coup, ce qui a été réalisé par Soletanche, ça a été l'ajout de tubes spiralés flexibles qui permettaient en fait que la glace vienne d'abord sur ce tube-là avant d'écraser les sondes, et donc comme ça on a pu récupérer les données sur tous les forages. Donc en guise de conclusion, on a vu que donc, le monitoring est très important pour pouvoir piloter, ce genre de projet. Et également le surveiller pour pouvoir avoir des alarmes en cas de dépassement des isothermes. L'importance aussi de bien protéger les capteurs vis-à-vis des conditions assez critiques de ce type de milieu, tout en s'assurant de pouvoir continuer à bien mesurer et de ne pas avoir de biais vis-à-vis de ces protections. Enfin, je voulais vous parler rapidement d'une autre manière de mesurer la température. On peut le faire avec aussi de la fibre optique. Donc ça permet d'avoir des profils le long les profils qui permettent de visualiser assez vite les endroits où on a des discontinuités. Donc ici, c'est un projet d'un tunnel en Suisse où en fait il y avait une zone qui était beaucoup plus chargée en eau. Et on voit assez bien que l'endroit où ça congèle moins vite, c'est cette zone-là, donc ça permet de l'isoler assez vite. Par contre, une des limites de la fibre optique, c'est qu'on a très très peu d'adaptabilité vis-à-vis du phasage. Il faut penser à tout en amont, et ce qui n'est pas forcément le cas sur un chantier où tout change un petit peu au fur et à mesure du temps. Je vous remercie de m'avoir écouté.